Bore da a chroeso I Boreol Gweddi yma gyda'r teulu. Gobeithio bod chi wedi cael dwi'n gobeithio bod chi wedi cael wythnos braf a bod chi'n barod i'n ddod ynghyd gyda fi I addoli'r arglwydd. Gras a thangnefydd I chi oddi wrth ddiw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Deithom o'n hyd yn deulu Duw, bresenoldeb ein tad, I roddi iddo foliant a diolch, I glywed a derbyn ei air, I gyflwyno iddo anghenion o'r holl byd, ac I geisio ei ras, fel y gallwn trwy ei fab Iesu Grist, ein rhoi ein hunain I wasanaeth. Dwedodd Iesu, gorchymyn cyntaf yw, Gwrando o Israel, yr arglwydd ein Duw yw'r unig arglwydd, a char yr arglwydd y Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, ac ath holl nerth. Yr ail yw hwn, char dy gymydog fel ti dy hun. Nid oes gorchymyn arall mwy na rhain. Peswn ein pechodau wrth y tad, a cheisio ei fyddeiant a'i dangnefedd. Oll alluog a thrigarog Dduw, yr ydym wedi pechu yn erbyn ar feddwl, gair a gweithred. Nid ydym wedi digaru a'n holl galon, nac wedi caru eraill fel y mae Crist yn ein caru ni. Y mae'n wir ddrwg gennym. Yn dy digaredd maddau I ni, cynorthwyo ni I ddiwygio ein bywydau, fel y byddwn yn ymfrydu yn dy ewyllus, ac yn rhodio yn dy ffyrdd, gogoniant I ddenw. Amen. Bydded I Dduw holl alluog sy'n maddau I bawb sy'n wir ediferiol, a drygarha wrthych a chryddhau o'ch bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusnau, a'n gennau a fynegad y foliant. Gogoniant i'r tad, ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, fel yr oedd yn y dechrau, mae yn awr ac y bydd yn wastad, oes oesoedd. Amen. Yn gynnar yn y bore, daw fy ngweddi atat, arglwydd trigger ha, arglwydd trigger ha. Rwyt yn llyfaru fy nghalon ac yn dweud, ceisiaf y wyneb. Am hynny, ceisiaf dy wyneb o arglwydd. Crist trigger ha, Crist trigger ha. Byddid geiriau fy ngennau'n derbyniol gennynt. Mae frydod fy nghalon yn gymeradwy I ti, o arglwydd fy nghraig am prynwr. Arglwydd trigger ha, arglwydd trigger ha. Nawr yn dod i'r darlleniad cyntaf. A heddiw, mae ni'n cofio yr gweddnewidiad i'n harglwydd. Adroddir y stori y gweddnewidiad Iesu ar y mynydd yn yr engfengel yn ôl Matthew, Mark a Luke, a chyfeirio Pedr ato yn ei ail epistol. Eglurir bob tro fod iechydwriaeth Duw I bawb ac y mae trwy Grist y daw'r iechydwriaeth honno. Bydd presenoldeb Moses a Elias dystiolaeth y gyfraith a'r proffwydi I Iesu, ac y mae'r ddiwygiad yn rhag gysgod o'r atgyfodiad ac yn rhag flas o fywyd gogoniant. A'r darlleniad yn dod o llyfr penod 7, 9, 10, 13 a 11. Yr oedd yn edrych, gosododd y gorseddau yn ei lle ac eisteddodd hen ddihenydd. Yr oedd ei wisg cyn wynedd ar eiria a gwallt ei ben fel gwlan pur. Yr oedd ei orsedd yn fflamau o dan, a'i holwynion yn dan grasbwy. Yr oedd afon danllyd yn llifo allan o'i flaen. Yr oedd mil o filoedd yn ei wasanaethu, a myrdd o ffyrddlyniad yn sefyll ger ei bron. Eisteddodd y llun ac agorodd y llyfrau, ac fel yr oeddwn yn edrych ar weledigaethiau'r nos, gwelais fel mab dyn yn dyfod ar cymylau'r nef,
a daeth at y hen dihennydd, a chael ei gyflwyno iddo. Rhoddwyd iddo arglwyddiaeth a gogoniant a brenhiniaeth i'r holl bobloedd a bob cenedl ac iaith ei wasanaethu. Y mae ei arglwyddiaeth yn dragwyddol a digfynewid. Mae frenhinaeth yn un na ddinistr. Dyma air yr arglwydd. I Dduw y Bôr diolch. Nawr dod i'r cantigl o'r Efengyl. Byddais waredigaeth gadarn i ni wedi ei eni o di Dafydd. Bendigedig fyddo arglwydd Dduw Israel, am iddo ymweld â'i bobl a'i prynu i'r rhyddid. Cododd waredigaeth gadarn i ni yn hi Dafydd ei was, fel y llyfarodd trwy enau ei broffwydi sanctaidd yn yr oesoedd a fi. Waredigaeth rhag ein gelynion ac o afael pawb sydd yn ein cysau. Fel hyn y cymerodd Tregaredd ar ein hynafiaid a chofio ei gyfamod sanctaidd. Y lliw a dyngor ddod Abraham ein tad, a rhoddai i ni gael ein hachub o afael gelynion, a'i addoli yn ddi-ofn mewn santeidrwydd a chyfiawnder, ger ei fron ef holl dyddiau ei fywyd. A thithau fy mhlentyn, gelwyr di yn broffwyd y goruchaf, oherwydd byddai'n cerdded o flaen yr arglwydd i baratoi ei lwybrau, i roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth, trwy faddeuant ei pechodau. Hyn yw Tregaredd calon ein Duw, fe ddaw ar wawr ddydd o ddichod un plith, i lywyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hwyllwch cysgod angau, a chyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Ogoniant i'r tad, ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, fel yr oedd yn y dechrau, y mae yn awr ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Codais waredigaeth gadarn i ni wedi ei eni o di Dafydd. Ni nawr yn dod i'n darlleniadau Testament Newydd. Mae'r darlleniad cyntaf yn dod o ail Pedr. Nid dilyn chwedlau wedi ei dyfeisio'n gyfrwys yr oeddem wrth hysbysu i chwi allai ein harglwydd Iesu Grist a'i dyfodiad. Yn hytrach, roeddem wedi ei weld a'n llygaid ei hunain yn ei fawrddedd. Roeddem yno pan roddodd iddo anrhydedd a gogoniant gan Dduw Dad, pan daeth y llais ato o'r gogoniant goruchel yn dweud, hwn yw fy mhab, fy anwylyd, iddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Fe glwsom ni'r llais hwn yn dod o'r nef, oherwydd yr oeddem gydag ef ar y mynydd sanctaidd. Y mae gennym hefyd genadwyr i gwbl ddibynadwy y proffwydi, a pheth da fydd i chwi rhoi sylw iddo, gan ei bod fel canwyll yn disgleirio mewn lle tywyll. Hyd nes y bydd y dydd yn gwawrio a'r seren y bore yn codi i lywyrchu yn eich calonnau. Dyma air yr arglwydd. Diolch a fo i Dduw. Mae'r darlleniad o'r Efengyl yn dod o'r Efengyl Luc. Ynghylch 8 diwrnod wedi iddo ddweud hyn, cymerodd Pedr ac Ioan ac Iago gydag ef a mynd i fyny'r mynydd i weddio. Tra oedd ef yn gweddio, newidiodd gwedd ei wyneb i disgleirio ei wisg yn llacharwyn. A dyma ddau dyn yn ymddiddan ag ef, Moses ac Elias oeddent, wedi ymddangos mewn gogoniant ac yn siarad am ei ymwadiad, y weithred yr oedd i'w gyflawni yn Jerusalem. Roedd Pedr a rhai oedd gydag ef wedi ei llethu gan gwsg, ond effrosant a gweld ei egoniant ef a'r ddau ddyn oedd yn sefyll gydag ef. Wrth i'r rheini ymadael â Iesu, dwedodd Pedr wrtho, Meistr, mae'n dda ein bod ni yma. Wnawn ni'n dair bag bell, un i ti ac un i Moses ac un i Elias.
Ni wyddai beth yr oeddent yn ei ddweud. Tra oedd yn dweud hyn, daeth cwmwl a chysgod drostynt, a chydoddi ofyn ynddynt wrth iddynt fynd i fewn i'r cwmwl. Yna daeth llais o'r cwmwl yn dweud, hwn yw fy mab, yr etholedig, a gwrandewch arno. Ac wedi'r llais lefaru, cafwyd Iesu wrth o'i'n hun, a bu'r disgyblion yn ddistaw, heb ddweud wrth neb y pryd hwnnw am yr hyn yr oeddent wedi ei weld. Mae air yr arglwydd, diolch a fo i ddiw. Wel, ni'n ffeindio ein hunain bore yma, dewch i ni gweddiwn. Arglwydd, cymryd ein fy geiriau i a siarad trwyddynt. Cymryd ein meddyliau a meddwl trwyddynt. Cymryd ein calonnau a rhoi ynddynt. Cariad Iesu. Amen. Wel, y bore yma, mae ni'n cofio'r gweddnewidiad, trawsnewidiad yr arglwydd, lle ar pen mynydd mae Iesu yn sefyll ac tra mae fe'n gweddio, dyma fe'n cael ei newid i fod yn llachar wyn. Ac mae'r pobl, mae ffrindiau sydd yna yn deffro ac yn gweld hwn yn ddigwydd, a mae cwmwl yn dod atyn nhw, a maen nhw'n gweld bod yn yr cwmwl maen nhw'n sefyll gyda Moses ac Elias. Rydw mae'r cwmwl yn codi a dyma Iesu ar ben ei hun. Mae Pedr, wrth gwrs, ddim yn hollol deall beth yn union sydd yn mynd ymlaen yma. A mae fe gallu bod yn galed i ni ddeall beth yn union yw camgymeriad Pedr. Mae Pedr yn dweud, dewch i ni codi tair pabell yma, un i chi, un i Moses ac un i Elias. Y problem, mae'r camgymeriad mae Pedr wedi wneud, yw gan meddwl bod mae Iesu yn yr un fath a Moses a Elias. Bydd tair pabell, union yr un faint, yn rhoi Iesu yn yr un lle yn yr hanes hwnna a Moses ac Elias. Ond mae Iesu yn rhywun gwahanol. Bod mae'r Moses a'r proffwydi i gyd yn llefaru amdan yr Iesu yn mynd i ddod i'r byd, dydy Iesu ddim, mod mae'n sefyll yn yr un llinell, ddim yn union yr un fath a'r pobl sydd wedi dod cynddo. Dyma pam mae'r cwmwl yn dod. Mae'r cwmwl yn disgyn arnyn nhw a maen nhw'n clywed y llais. Y llais maen nhw wedi clywed yn yr un amser yma Iesu yn cael ei bedyddio. Hwn yw fy mab, yr etholedig, gwrandewch arno. Mae Duw yn ddweud, bod mae Iesu yn nabod Moses a nabod Elias yn gallu trafod gyda nhw. Mae Iesu yn mab Dduw. Felly, dwi ddim yr un peth mewn cnawd, mewn ysbryd, mewn bydolaeth, a yw Moses ac Elias ar y pryd yna. Nawr, wrth gwrs, mae Iesu yn dod yn cnawd person, ond ar y mynydd yna, cofio, mae Elias a Moses yn dod yn ôl mewn rhyw fath o cyrff ysbrydol. Felly maen nhw wedi dod yn ôl, ond maen nhw ddim wedi dod yn ôl yn y corff. A dyna'r gwahaniaeth pwysig. Bod mae chi'n gallu gweld nhw yn yr stori yma, bod mae fe'n ddangos bod mae Iesu'n siarad gyda nhw. Mae wedi dod yn ôl i'r byd yma, ond yn ysbryd. Maen nhw heb ddod yn ôl yn y cnawd, fel mae Iesu yn dod yn ôl yn y cnawd pryd mae fe'n cael ei atgyfodi. Felly, pryd mae fe'n sefyll ar yr mynydd yma, mae fe'n dweud lot o pethau pwerus iawn am pwy yw Iesu. A mae'r darlleniad o Pedr yn amlinellu beth yn union mae fe'n dweud yn pwerus. Mae fe'n dweud bod os nad wyt ti'n deall
pwy yw Iesu. Os mae chi'n edrych yn ôl ar yr ysgrifiad, ysgrythyr, lle mae Moses yn ysgrifennu yr llyfrau bod mae pobl yn sôn bod mae Moses wedi ysgrifennu, lle mae chi'n edrych lle mae yr proffwydi yn ysgrifennu. Maen nhw'n sôn am bod yr Mesaia yma i ddod, bod mae fe'n mynd i ddod mewn ffyrdd gwahanol, bod mae fe'n mynd i newid y ffordd mae pobl yn deall ac yn siarad gyda Dduw. A mae fe'n mynd i ehangu sut mae pobl yn ddod at Dduw o lle bach yma yn Israel i'r byd i gyd. A mae'n mynd i agor y drysau yna gan ddweud bod mae gall pawb yn ddod ger bron Dduw. Mae fe'n rhwygo yr cyrtyn yna yn y deml i ddweud does dim gwahaniaeth nawr rhwng y pobl sydd yn gallu dod ger bron yr arglwydd a'r pobl sydd ddim yn gallu dod ger bron ar arglwydd. Felly, pryd maen ni'n gweld nhw yma ar y mynydd, mae fe'n ddweud hwnna yn pwerus i ni, bod mae fe'n dweud bod mae Moses a Elias yn nabod Iesu. Dyma'r person bod mae Moses a Elias wedi bod yn sôn amdano pryd oedden nhw yn ysgrifennu. Felly mae fe'n dweud bod dylsyn ni ddal yn cofio beth mae Moses ac Elias wedi ddweud amdano'r Iesu. Mae fe'n hefyd yn ddweud bod gan oedd Moses ac Elias hefyd yn nabod yr Iesu, bod mae fe'n helpu ni deall bod bod mae'r Iesu yn dod yn y cnawd yn yr amser yma, bod mae Iesu wedi bod yn bodoli ers cyn amser i gyd. Achos os oedd e heb wedi bod yn bodoli yn amser Moses neu amser Elias, sut y gall y ddau yma nabod ar ben yr mynydd yma. Felly mae yna lot o pethau pwerus, ond yn yr rhyw 10 llinell yma yn yr Beibl. Wedyn ni edrych heibio hwnna, mae'n edrych ar yr camgymeriad Pedr. Mae Pedr wedi deall bod mae Iesu yn pwysig, ond mae fe'n gweld ond fel proffwyd. A mae fe am creu lle addoli mewn, mae fe'n dweud pabell, ond mwy na thebyg mae fe'n sôn am rhyw fath o codiad cerig. Dyna sut ydyn nhw arfer wneud oedd mynyddoedd allan o cerig wedi ei codi lle oedd pethau oedd yn digwydd i pobl. Yn ddangos bod mae'r lle yma yn lle wedi lle hawlu, lle pwysig. Ond os oedd e am creu tair pabell, yna bydd e wedi rhoi Iesu ar yr un safon a oedd wedi rhoi Moses ac Elias. Ac mae Moses o safon gwahanol. Mae ni nawr wedyn yn dod i'r cwmwl sydd yn dod o'i amgylch. Mae'r cwmwl yma hefyd yn pwysig, achos mae fe'n ddangos pŵer, ddim just dros pethau arferol, ond pethau natur. Ond Dduw fel arfer sydd yn cael pŵer dros pethau natur. A mae ni'n gwybod bod mae Iesu yn cael pŵer dros yr stormydd, dros yr gwynt, ac yma mae ni'n gweld pŵer dros cymylau. Mae Iesu yn gallu, bo'r cymyl yma yn ddod ar pŵer Dduw, ar pŵer Iesu, ac yn ddod ddod dros ben yr mynydd. Mae fe wedyn yn ddangos yn glir i Pedr bod mae Iesu yn rhywbeth gwahanol eto i Moses ac Elias. Erbyn hyn, efallai byswn ni ddim wedi angen y geiriau yn dod o'r nefoedd, ond maen ni'n gwybod bod ond weithiau angen Pedr bach fwy o wybodaeth iddo fe i ddal yn dyn ar gwirionedd. Felly, maen ni'n cael yr llais yma yn dod o'r nefoedd, a mae'r llais yn neud yn glir os nad oeddech chi wedi deall o beth sydd wedi dod o flaen hwn. Mae'r cwmwl yn ddweud, hwn yw fy mab, yr etholedig, gwrandewch arno. Hwn yw fy mab. Geiriau pwerus eto yn ddod o Duw yn sôn am pwy yn union mae Iesu.
Iesu yw'r unig mab dduw, ac iddo fe y ddylsyn ni gwrando yn yr diwedd. Mae fe'n nabod Moses a mae fe'n nabod Elias, ac mae fe'n ddangos bod mae Iesu'n sefyll yn yr un llinell a Moses a Elias. I Iesu y ddylsyn ni gwrando. Gall y geiriau Moses a Elias cael pŵer a help, mae'r geiriau yna ond yn cannwyll i helpu ni ddeall geiriau'r Iesu. Dyna beth mae'r geiriau yma'n ddweud yn glir i ni. I Iesu y ddylsyn ni i rando. A pryd mae Iesu yn siarad yn yr Testament Newydd, dyna lle mae ni'n ffeindio'r gwirionedd. Dyna sut mae ni'n ddod i wir dealltwriaeth gyda Dduw. A mae chi'n gallu... pryd mae ni'n ddod i'r diwedd hwn, mae fe'n ddweud oedd y disgyblion yn ddistaw. Ar ôl clywed llais Duw, ar ôl gweld hwn i gyd, dyma'r disgyblion sydd fel arfer yn llawn sŵn a llawn siarad, dyma nhw yn distaw. A mae hwnna hefyd yn cofio yn ôl i sut mae Elias yn clywed llais Dduw ar ben y mynydd pryd mae fe'n gwrando i'r llais distaw. Mae fe hefyd yn mynd yn ôl i Moses, lle mae Moses yn clywed Dduw yn sôn ato fe llais y distaw. Yn y distawrwydd yma, mae'r disgyblion ger bron ar Iesu aros yn gwrando. O hwn i gyd heddiw yn ddangos i ni y pŵer yr Iesu. Dyna pam mae fe'n dydd, pan mae ni fel Cristion yn dathlu'r dydd yma ar ben ei hun. Mae ni'n dathlu yr dydd yma sydd yn sôn amdano'r trawsnewidiad ar ben ei hun. Felly heddiw, heb ddim mwy o geiriau, dewch i ni mewn distawrwydd, gwrando ar y Iesu. Amen. Dewch ni cadarnu'n ein ffydd gan ddweud credo'r apostolion gyda'n gilydd. Credaf yn Nuw, Dad holl gyfoethog, creadwr nef oedd a ddeiar. Credaf yn Iesu Grist, unig fab Duw ein harglwydd ni, ac yn hedlwyd o'r ysbryd glân, a anaid o fair forwyn, a ddioddefodd gan Pontius Pilate, groeshaliwyd a bu farw ac y gladdwyd, ysgynodd i blith y meirw, ar y trydydd dydd ffret gyfododd, ysgynodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddeuhaw lawr tad, ac fe ddaw i farn i'r byw a'r meirw, credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, yma'n y saint, y ddeiant pechodau, a'r gyfodiad y corff, a'r bywyd rhagwyddol. Amen. Ni dod nawr i'n amser gweddiwn. Arglwydd, nertha ni i fod yn distaw. I ni gallu clywed dy gair di, ac i gwrando arnoch chi. Helpa ni i fod yn fodlon i eistedd yn distawrwydd, heb eisiau dim, heb edrych am dim, just aros dy air. Arglwydd yn dy garedd, gwrando ar ein gweddi. Arglwydd gweddiwn am yr gwledydd y byd. Gweddiwn am pawb sydd yn gweithio ar vaccine neu ffyrdd i ddifetha yr virus Covid-19. Gweddiwn am pawb sydd wedi marw achos y virus. Dduw, helpa pobl i ddeall pa mor galed, pa mor peryglus mae'r virus yma. Arglwydd gweddiwn am pobl sydd yn rhedeg y gwledydd. Am iddyn nhw edrych ar ôl eu pobl
a ddim ar ôl ei pocedu. Arglwydd, helpa ni i ddeall bod wrth edrych ar ôl ein hunain gan gwisgo mwgwd, ond ni'n edrych ar ôl pobl arall. Newidwch calonnau pobl i fod yn fodlon i edrych ar ôl pobl arall. Arglwydd yn dy garedd, gwrando ar ein gweddi. Arglwydd, gweddiwn am ein hunain. Ac yn amser distawrwydd, rydym ni'n ddod gerbron yr arglwydd popeth sydd ar ein colonnau ni y bore yma. Arglwydd, rydym ni'n gwybod bod chi'n gwrando arno ni pryd yma ni'n gweddio. Arglwydd yn dy garedd, gwrando ar ein gweddi. Dduw, fel ma'n ni'n edrych at agor y glwysau ni, helpa ni i cadw pobl yn saff, helpa ni i wneud yn siŵr bod mae popeth ma'n ni'n neud i agor y glwysi yn cael ei wneud lles chi. Arglwydd, gweddiwn yn enwedig am yr glwysi yn yr offa missioneria sydd yn edrych i agor yr wythnos yma a sydd wedi agor yn barod y dydd Sul diwethaf. Gweddiwn yn enwedig dros St Thomas's sydd yn agor dydd Sul yma. Gweddiwn am pawb sydd yn helpu i edrych ar ôl yr eglwys ac i helpa i ni agor. Gweddiwn hefyd am Dewi Sant, a'r pawb yma sydd yn gweithio'n galed i cael yr eglwys yn barod i. Gweddiwn am pawb yn Penacau, pawb sydd yn edrych tuag at yr eglwys, a pawb sydd yn cael ei denu at golau chi yn dod o'r eglwys yna. Gweddiwn am eglwys Dewi Sant yn calon Ros. Helpa ni i codi'r eglwys yna, fel gall pobl gweld enw di dal yn disgleinio yna. Arglwydd yn dy garedd, gwrando ar ein gweddi. Arglwydd, gweddiwn am pawb yr ydym ni'n nabod sydd yn sâl neu cael unrhyw fath o angen arall. Gweddiwn yn enwedig am Simon, Logan, Antinora, Eluned, Marjorie, John, Eifion, Rini and Fiona. Nertha nhw gyda dy ysbryd. Helpa nhw i gwybod bod mae chi yn ei caru nhw. Arglwydd yn dy garedd, gwrando ar ein gweddi. Arglwydd, gweddiwn am pawb yr ydym ni'n nabod sydd wedi gadael y bywyd yma yn dy ffydd. Yn amser distawrwydd rydym ni'n enwi gerbron yr arglwydd, pobl yma ni'n nabod a pobl bod ni'n cofio ar adeg yma o'r blwyddyn. Arglwydd, ddal y pobl yma yn dy fron di. Arglwydd yn dy garedd, gwrando ein gweddi. Arglwydd, gweddiwn am yr ysbryd glân, i ddod trwy'r lle yma, i helpa ni i tyfu mewn niferoedd mewn dyfnder ysbryd, ac i ymestyn ein dwylo allan i'n cymunedau lleol. A maen ni'n ddod â'r gweddiau yma gyda'i gilydd gan ddweud y gweddi y mae Iesu wedi ddysgu ni, gan ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiad y enw, deled deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon innau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, hanes eiddo tir deunas, a'r gallu a'r gogoniant, oes oesoedd. Amen. O Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, y mae dy adnabod di yn fywyd tragwyddol, a thwasanaethu yn rhyddid perffaith. Amddiffyn ni rhag holl ymosodiadau ein gelynion, fel yn ein llwyr ymddiried yn dynodded, nad ofni allu neb o'n gwrthwynebwyr, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O arglwydd a nefol dad,
Duw holl alluog a thragwyddol. Diolchwn ni ti am ein dwyn yn diogel i dechrau'r dydd newydd hwn. Am ddiffyn ni at gadarnallu fel yn hedwyr ni yn rhydd rhag pob pechod, ac yn ddiogel rhag pob perygl. A galluoga ni ym mhob peth i wneud yn unig yr hyn sydd yn iawn yn dy olwg di, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. I Dduw'r Tad a'n carod ni a'n gwneud yn gymeradwy yn yr anwylyd. I Dduw'r Mab a'n carod ni a'n golchi o ddiwrth ein bechodau trwy ei waed ei hun. I Dduw'r Ysbryd Glân, sy'n tywall cariad Duw ar led ein colonnau. I'r un gwir Duw, y bo'r holl gariad a'r holl ogoniant, dros amser a thros dragwyddoldeb. Amen. Fod ydy'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw. Fod ydy'r arglwydd lywyrchu eich wyneb arnoch a bod y dygar o gwrthych. Fod ydy'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus a rhoi eich chwyd angnefedd. A bendith Duw holl alluog y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. A fod gyda chi nawr a bob amser. Amen. Ni'n bendithio ein gilydd gan ddweud yr gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fydda gyda ni oll byth bythoedd. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi, a hefyd gyda thi. Ewch yn nghangnefedd Crist, i Dduw y bôr diolch. Wel, diolch am ymuno gyda ni y bore yma. Dwi'n gobeithio mae chi wedi mwynhau yn gweddio gyda fi yma. Mae'r gwasanaethau yma yn mynd i cario ymlaen bod ni'n edrych i agor ein eglwysi. Felly, paid poeni os nad ydych chi'n teimlo'n cyfforddus yn mynd yn ôl i'r eglwys. Bydd pethau bach wedi newid yn St Thomas pryd mae chi yn dod nôl. Felly, please, grandewch i'r pobl sydd yna i cadw chi'n saff, a please, wneud yn siŵr bod chi'n dilyn beth mae pobl yn annog arnoch chi. Cofio, os mae chi'n teimlo sal, paid a ddod i'r eglwys. Fel mae'r pethau yn symud ymlaen, mynd i dal yn mynd i trio cael y gwasanaethyddion yma ar llinell, ond mwy na thebyg bydd y rhai yn enwedig yn Saesneg yn newid, yn lle maen nhw'n mynd i fod yn fyw, fel maen nhw wedi bod arfer hyd yn hyn. Dwi'n mynd i trio cael nhw wedi cael ei recordio, felly sa'n siŵr sut mae hwnna'n mynd i weithio, ond edrych ar y lle yma i weld sut maen nhw'n mynd i mynd. Felly, please ymuno gyda ni unai 10 o'r gloch dydd Sul ar y sianel yma, neu wrth gwrs 11 o'r gloch yn St Thomas's. Os ydych chi eisiau gwybod fwy amdano beth mae'n ei wneud, ydych chi'n gallu edrych ar ein wefan neu ar Twitter neu ar Facebook. Mae popeth yn mynd i fewn i'r llythyr mae'n ei hala allan pob wythnos sydd oddi tan o hwnna hefyd. Os mae chi wedi methu fideo mewn i chi eisiau dal lan, mae yna popeth yn mynd yn syth ar YouTube hefyd. Ac wrth gwrs, yn yr amser yn yma, mae'r eglwys dal ond yn fyw os mae pobl yn fodlon rhoi arian. A dwi'n gwybod mae fi'n galed i gofyn am arian yn amser yma, ond mae Dewi Sant yn enwedig angen arian. Os mae pobl yn fodlon hala'r arian i Dewi Sant, mae chi'n gallu hala fe mewn check, neu mae chi'n gallu mynd yn syth i gift direct, achos ar hyn o bryd ys neb yn hala arian tuag at Dewi Sant sydd yn neud pethau bach yn galed ar amser yma, enwedig wrth trio talu rhaniad tuag at yr eglwys. Felly, os mae chi yn perthyn i Dewi Sant a mae chi yn eisiau helpa ni i cario ymlaen, please, meddwl am halach arian tuag at Iolan a tuag at fi, ond halwch check os yn bosib, neu mae chi'n gallu hala fe ar llinell i PayPal, neu wrth gwrs mae chi'n gallu rwyddo lan i gift direct. Mae'r ffordd gift direct yn y ffordd mae'r eglwys eisiau pawb i symud yn yr amser yma yn ystod Covid. Felly, please, meddwl am wneud hwnna os gwelwch yn dda. Byddwn i nôl yma dydd Sul ar 10 o'r gloch, ond ddim yn fyw, mae'n tebyg wedi cael ei recordio. Gobeithio bod mae technoleg yn mynd i gweithio i fi. A byddai hefyd yma dydd Mawrth
ar hanner awr 1 yn cario ymlaen gyda'r astudiaeth Beibledd. Bydd ni'n edrych ar y llyfr Joshua yma, yr wythnos yma, felly please ddod i weld hwnna os yn bosib. Mae'r fwy o pobl sydd yn dod i gwylio'r fideos yma yn neud yn siŵr bod mae'r fideos yma yn mynd i'n cario ymlaen. Os nad oes pobl yn mwynhau'r fideos yna, bydd ni'n trio wneud rhywbeth arall. Beth bynnag mae chi'n neud ar wythnos yma, wrth gwrs, please edrych ar ôl eich hunain. Aros gatref os yn bosib, cadwch yn saff, cadwch o leiaf 2 medr, 6 foot oddi ar pobl arall. Os mae nad ydych chi'n siŵr pa mor agos yw hwnna, mae fe'n yr un maint â fi. Dwi'n 6'1", felly os chi'n gallu ychmygu fi yn gorwedd ar y llawr, mae'n rhaid i chi o leiaf yn bod mor bell â hwnna oddi ar pawb arall. Golchwch chi eich dwylo, paid â cyffwrdd eich wyneb os mae chi tu fas. Gwisgwch mwgwd, mae'n rhaid i chi cofio dod â'ch mwgwd i'r eglwys os chi yn dod i'r eglwys. Gwisgwch mwgwd, aros yn saff, ac os yn bosib aros gatref. A beth bynnag mae chi'n neud, edrych ar ôl eich hunan. Wrth gwrs, y peth fwyaf pwysig, beth bynnag mae chi'n neud, cadw'n saff, ond wrth gwrs, ewch gyda Dduw. Amen.